Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naa daw iti surat ti pagayam, nga intay ilingad itinagan nga Aileen. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Advance Happy Mother's Day to all nanay, especially to my mother Vilma Parafina, iti Alfonso Nueva Castañeda. I love you ma, from Lovelea Mendoza. Shout out to all tugot addicts dito'y Hong Kong, from lovely Tambayan. Happy listening to all Santiagueño from Rowelin of Hong Kong. Shout out iti friend ko ani Joyce Maburang Corpus dito'y Hong Kong, kan anak ko ada Christine, Cristel, Kenneth, Slov Udlus dita Skyview Virac Itugon Benguet from Marilu Udlus. Ni Patpatgak Rolly Changiwan Luis ijay Ubaw Aguinaldo Ifugao. Ni Manang Rosalina kan amin a relatives da. Anak ko ada Diane Rose, Jenna kan Denver. Dagiti kakabsat ko, ni mother ko kan Tibayao na family iti Umila Glamot Ifugao. From Rose Binwag iti Kingdom of Saudi Arabia. Makabkablaawan pa ni Joy Padilla dita Ifugao from Shans Padilla, kastamutan ni Roderick Timbresa from Ariel Timbresa. Ni bakat ko, Girly, anak mi ada Cyril Angel, Nika Angela, kan Clixie Nicali Cabero, iti Camarag San Isidro Isabela, from Clifford Mark Cabero, iti Pigatan Alcala, Cagayan. Makablaawan pa iti Valeriano, Navarro, kan Dakiwag family, especially ni Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia, Mami Liza, Tita Ellie Jane, kan Tita Vicky, iti San Mateo Isabela, from Levi Dakiwag. Shout out pa kada Elma Mutas, Glyvi Aguirre, Tina Dawoy, Shirley Kanjing Dabukol, dita Sudipan La Union, kan ni Agnes Curry. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni pagayam nga Aileen. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Aileen, kat iti agdama, addaak dito'y Dubai. Dayto'y adrama ti kadenggak, idi addaak paylaang dita Pilipinas. Ngam idi nagabrodak tawan 2010, jakon nakadengeg pay. Agingga ana ibaga kanyak timay sa apada a Pilipino idi tawan 2016, asaanen a maipatpatangatang daytoy iti radyo. Nabayag ajak nakadengeg idin iti drama. Ngam naladingitanak iti naamwak. Agingga anaduktalak daytoy a YouTube channel. Kalpasan dagiti lockdown gapo iti COVID-19. Agarup sa pulo atawan kon dito'y Dubai manang. Kat aklunak itapay laeng, kalpasan tinaminsan a panagawid ko, awanen apulos ti panggap ko nga agawid dita Pilipinas. No makaawid akman bilang, ikagumaak ti agabrod matla dagos. No apay manang, iso ti inak isalaysay, babaan daytoy a programa. Manong Lando, masansan ka mo nga umay dito'y balay? Awan mo ti dakes na saan ka di. Kaya't ko lang mo ti makisiningad kan ka, Aileen. Manong? Kan mabalin ka di. Lando ko namlatan. Di na ko nawagan ni ti Manong. Ala, kat 26 kan, 18 laeng. Apay kumangay aberngasan kalatan. Si kamat, Aileen. Saan mo tamadlaw nga inauna akong si ka, sana ya? Ngamin, baby face akma. Sa bagay. Iso alando ko namlatan kanyak, wen? Oh, Lando, Aileen anak, agmerienda kayo pay. Nanang? Ay na, agyaman na kada kayo, nana. Ngam, oray no saan kayo kumana nagtaktak? Awan anyaman na Lando. Alan, agmerienda kayo pay.
Kasladan nagkinaawatan nyo kanilang doa, kaanakan. Ha? Ni, awan pa'y, Uncle Dolpo. Nay, kulak man no adan, tamasansan matan ni balayaw. Tunggal sardam kat aday jay. Sumarsarong karlaeng, Uncle. Apay, kaanakan, di ka gusto kong kuha na aya. Jak pa'y amo, Uncle. Tingi-tingat pa'y tiriknak. Nang runa katwalo atawon nga inaunang ngamsyak. Ang saan mo't amadlaw iti lang nga inaunang ngamsika, kaanakan. Kasano ka nagagara ka mo't ni jay talaw, sipod nagawanan day di tatangbaw. Uncle, Dinto anilan daw, mayat ti trabaho na. Saan ka mo't kit di akayat nga ununaan nagdesisyaw na ilain? Nga mamatiak nga agbalin anapintas ti masakbayam kanilan daw. ala, Manong Lando. Apay nga da ka ditoy? Awan trabaho ka, Eileen. Iso tulungan ka diti talon. Nga Manong... Maminsan pa nga awagan na kiti Manong. Saan ka natulungan? Sige ka. Ha? O anya, awagan na ka di pa iti Manong? Saanan, Lando? Kasta may mayat adenggan no landolatan. Awanin Manong na. Total, mariknak mo't nga danamnama ti idardarirag ko kung ka pa nagayat. Ha? Apay Eileen, awan ka di tinamnamak, ha? Jak amo? Basta. Ay na, Eileen. Total, di mon kaya tag-eskwela. Aklo na mo ni Lando, tagkalaysa kayon. Ha? Kaya't yun ang makikalaysaak, nanang? Apay ket din alapdan ka, no isuntumot laang titurong mo, anak ko. Saan nakakas ka dagiti daduma naganak akun dilapod da iti panakiasawa dagiti anak da. Ngam kinapudno na, kay kayat damot laang. Kan maysa, mamatiak anasaya ti masakbayam kanilando. Taad da trabaho na. Ngam, asinon to ngay tikadkadwayo dito'y balay. No bilang taipanaw nakto ni Lando dito'y. No agasawa kami, nanang. Day talaang ti iyunay-unay ko, anak ko. No bilang tada kayo at talaga ti agkagasat. Pangaasiyo, agnaed kayo kuma dito'y balay. Gaputan at nagmatan ti riknak ka ni Lando. Kan kanayon nga ibaga ni nanang kan dagiti kakabagyak nga agbagay kami, inaklon kan nakikalaysaak nga rod kan kuana. Kas itikid daw kanyak ni nanang, nagnaed kami kan ni Lando iti balay mi, tapno adda kadwana. Agmay may saak ngamin nga anak manang Emmy, iso asipod pimusay day di tatang ko, da kami latan ka ni nanang tinagsinsin na ranay. Itilasod ti dua atawan a panagasawa mi kanilando. Saan kami ang naaddaan iti anak manang? Agingga nga adda na ijaya kanyak ti kasinsin ko. Anya jay kunam Eileen? Kwa, aw-awisan nak tayo nagbakasyon nga anak ni Uncle Dolpo nga agabroad. Anya? Anya? Ijay mo't la Dubai? Wala alangan mo tamapanak iti sa bali apagilyan. Kat ijay Dubai ti ayan ti kasinsin ko. Anya trabaho ti kasinsin mo ijay Dubai aya? Ay, mayat uray kas di apamaklaan day jay. Napintas ti trabaho na ijay Dubai. Manager ti may sa restaurant ijay Dubai ti kasinsin ko. Kat ijay kamot la ka ding agtrabaho no bilang. Isumot ti kunana. Kasapulan da kano ti trabahador iti pagpapayan na restaurant. Kat nalakalaang ang matulungan nak no kayat ko. Anyat desisyon mo ngay?
Kayat ko apadasan tigasat ko lando. Iso apalubusan na ko ma. Ay na, Lando Barok. Awan matdakas na no agabrod ni Eileen. Sa maysa, kasinsin namat yung mga awis kan kwa na. Nanang, Gundawayan nyo, tawan pailaang anak yo. Agurnong kayo. Iso anasaysaya at mutlaang no palubusam nga agabrod. may kawak to lakit din no bilang, Nanang. Ay nalando, saan ka maikawa? Taadda akmat ang mga sikasukan ka. Nanang, No bilang ta makaabroad ni Eileen, nalaklak ka ang makaurnong kayo adwa para iti masakbayan ti pamilyayo. sa bagay, at damot kit di puntuyo iti dayta, Nanang. Talagamot, Barok. Iso apagsaritaan nyo na imbag. Gundawayan nyo, taadda ti kasinsin na amang tulong kankwana. Amumat asan ang nakalpas iti panagadal ni Eileen. Manmanon ti dumtang akastoy nga oportunidad. Iso arumbang laagundawayan nyo, Barok. Nasayata nakita ka kaanakan. Apay ka di Uncle Dolpo? Bilin ngamin ti kasinsin mo dumagasak iti balayaw. Ta ibagak kanukan ka amapan ka iti balay. Ha? Apay ka na, Uncle? Si Mang Butsamot tin dagitay urayan nyo akasapulan niyaw para iti isusurot mo kenkwa na iti abroad. Ha? Agpay so, Uncle? Wan kaanakan. Iso ano adawayam mapankalatan iti balay. Ay, sige nga rod, Uncle Dolpo. Talaga ngamin nga urayan mi dagijay. Ay kut nalpasan at ipanagururayo kaanakan. Ta si Mang Putan. O sige, Uncle. Mapana kitamot lang iji balayo. Tapno makasaritak ni insan. Ni, aglos kamin ka ni insan inton parbangon. Di mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka, ah? Oo, di mo ko naan apabalunan nakitila dingit iti panagabrod ko. Alangan mo't nga gragrag sakak. E dito na umadayo ka. Si Kamat, para iti pamilyata dayti nga aramidak. Agabrodak tapno makaurnongak. Para iti masakbayan ti binukil ta pamilya. Naimbag kumaan na da panawam nga anak ta. Awan mo't nga rod. Ala ni daytoy. Saan ta pa'y siguro agasat ti madan iti anak? Kan mayat mo, tawan pa'y anak ta. Tapno makawayas kamot apanawak ditoy. Tano adda ko man anak ta apanawak. Maitali ka lakit din nga agtagibi. Lando, saan kan ngagladingit? Saan abali, ta makaawid-awid akmat? Pastag sinsingpot ka kumaa, Lando. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nalakaakla ang anakagtang dito'y Dubai manang. Gapo iti tulong ti pamaklaan akasinsin ko. Agarup may sa adekadan nga adda dito'y Dubai ti kasinsin ko manang. Iso nga amunan dagiti proseso kan amin apamayan tapno maisurot nak. Iti kaaddak dito'y Dubai, jak ilibak nga adda dagiti sulisog nang runa ididamdamok paylaeng. No saan ka anatibker, kat paabak ka iti homesickness, sigurado ang masulisog ka manang. Ngem si papanakkelak amang ibaga, asaan ang nagbaligi kanyak ti sulisog. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Insan, apay amalmalday ka. Kasano,
Itay pa'y ngaw awagak ni Landong. Ngam sana sumungsungbat insan. Anya? Uray ni Nanang, sana sumungsungbat. Ang mga nubisi ni Auntie di talon. Ang mga nagdamat iti trabaho di asawam. Amok nga awan trabaho ni Lando ita insan. Ay, kasta ka di. Wan, kastoy nga aldaw ti kaawan trabaho na. Iso ang mas daawak. Tamay katlon adaras adimtang ti kastoy nga aldaw. Ngam di na sungsungbatan ti awag ko. Ay, kat padasa man ang awagan no madamdama Tama nga nadala ti pakakumikuman na. Sa balit parparik na kanyak insan. Ha? Sapay la kuma, tasaan apod no parparik na kanyak. Nga addan kalukwan ngar aramidan ni Lando. Sapay la kuma. Panag ko na, kat awan ti kalukwan nga aramidon di bayaw mo. Kasano ko makaaramid iti kalukwan day jay ngay, kat masansan amakitak idakin ni katugangan na nga agkuyaw. Kasta ka di tata? Wen, anak ko. Apayayakas na tinamdamagam kanyak. Wen tamadanagan minsan Aileen. Amkan na nga at ka numilagro nga aramidan ni bayaw Lando. Sana makaramid iti kalukwan day jay. Tabantay sarado ni katugangan na. Nasayat nga ano kasi tatatang. Sige nga rod, takas na tibagat ka ni insan Aileen, tapno saan kat ni agdandan at kan maaburido dito ay. Kasayaatan anak ka. Ipagamit kasinsin mo nga awan ti rumbang apagdanagan na. Oh, maksayan mo't nga tayo ti panagat-atap kung panagdandanag mo. Insan, Mismo na ni tatang tinangibaga, abantay sarado ni auntie di asawam. Iso nga imposible makaarami di kalukuan day jay. jak amo insan. Ngam talaga sa balit parparik na kanyak. Ay, anya kalakit din aya. Saan ka nga minyagpailuyos iti dayta amarikrik nam? Saya atom lang tagtrabaho. Tapara kang kamot lang dayta. Sana bale, mabalin ka nga agbakasyon iti mabiit. Mabalin ka nga agawid, kat iliwam to ida. Talaga nga agawid ak insan. Ngam jak ipakpakamo kadakwada. Surprise saak ida. At ayo ang nalalailo kang na Aileen. Diyak lang pagarop. Kunak tumot ngamin kan ka. Naimbag langan ta pinalubusa ka ng abroad na Aileen. Iso nga ita, nawayata. Awan na pulos ti mangi pagarop. Nga dagaya mapaspasama kiti nagbautan ta. Awan ti chismis. At ayo na samsamit kang agayat ng na Aileen. Aileen? Aileen anak, simbangpot kamot gayam yan. Isong matlagayam. Asaan ama punas ti atap ko? Nga dakalukwan nga aramidam Lando. Nga uray ang pagapayan ni Uncle Dulpo nga awan aramid mo. Tagayam. Gayam. Aileen? Aileen anak, agpalawagak. Saan ko masapul ti palawag yun anang? Humdasan tinay matanga ka kinagulibyo. Ayop kayong agpadpada. Ayop kayo.
Jack pulos ni namnama tinasang putak iti balay mima ng Emmy. Isumot lang nga awan apulos ti nakaduktal iti kinagulib ti asawak. Ta mismo gayam at ti inak ti karelasyon na. Nalaus ti sakit tinakam ko. Ngam pinanunot kulatan ti pakaibabainan ti pamilyak. Iso adya ko nagiskandalo. Ngam day moten ti damo ken maudi a panagawid ko. Ket dya ko nagbakbakasyon aging gaita. Agdinamag nga daitan sa bali a kadenden na ni Lando. Ket ibagbaga ti kaadwan a kalugaran mi, nga awan kanu utang ko a naimbag anakem. Ta ultimo ti inak ket jak meten sangsangputan. Agdinamag pa yan nga da sa bali a pamilyak ditoy. Ngam jak latan ikan kano. Tasyak ken ti kasinsin ko anang tulong kanyak ti makaammo iti agbayso. Aklunak nga awan talinaay tirik na ken panunot ko manang. Ngam no aginggat kaano a mapunas ti sakit tinakam ko, Jack maibaga. Daytoy ti padas ko. Tuy pagayam mo, Aileen. Pagayam nga Aileen, maselan ti pakasaritaam, kat agyamanak iti panangitalag mo kada kami. Sapay la kuma, tana iparang mi itinasaya at awagas ti padas mo. Natural laeng ti panagbidot pagayam. Nang runa no ti puso ken panunot, ket masapuyot ni sulisog. Di ka mabalin adiktaran a mamakawan kaitan. Ngam kidawag ken ka pagayam ko. Sa pulam iti kaunggam ti siled ni pamakawan, tapno aguli magkamutan. Taging ga adi ka mamakawan pagayam ko, agtali na agtumot a nariribok ti panunot ken riknam. Kat marigatan ka amang sapul iti kalkali kagumam, anaanayas, ken nakapya a panagbiag. Alakastaan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ronalyn, wenno Ron, nga iti agdama kat adda ije Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Belated Happy Mother's Day to all from Wilma Mamerga iti Hong Kong, Jervy Bristol iti Kingdom of Saudi Arabia, Santiago de Leon, Mary Ann Paas, Ray Allen, Castañeda Floresma, Baltasar Catherine, Annie Raimundo, Irene Laron, Carmelo Rapanot, Agnes Curry, Joel Quilon,
Harold Sagandoy, Jennifer Pajos, kan Juan Gabriel de los Reyes. Belated Happy Mother's Day pie kan ni Inang Juning from Aida Garcia, ni Mama Romanita Villaseñor from Rosemary Villaseñor, ni Mama Lydia from Lovely's Tambayan. Shoutout pa kay ni Hansel Castillo Ulep iti Saudi Arabia, ni Nancy Supnad iti Kingdom of Saudi Arabia from James, Joyce, kan Nicole. Belated happy birthday ading Roland Corpus, kan kablaawak ti Corpus family dita Santiago City, Isabela from Rowelyn Corpus. Makablaawan pa iti pamilya Flores, Borge, kan Padawang, dito'y Sabangan, Alaminos City, Pangasinan, from Monmon, Padawang. Makabkablaawan pa ni Goldwyn Guaves, kan dagiti kakadwana, from Zenel Limos, ni Zaira, Chen, Clyde, Anishka, kan Kinley di Tabagyo, from Lovely's Tambayan. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Pagayam aron. Dear Manang Emmy, siyak ni Ronalyn, ngamron kunayo kumalatan. May saak a tomboy, katjak ibain apulos day ta kinatao. Elementarya ak paylaeng idinadlaw ko ti kinatao. Katdakkel ti panagyaman ko, ta accepted dagiti dadakkel ko ti kinatao. Talaga nga ititignay, rikna, ken panagbadbadok, may saak alalaki manang. Iso a babae met ti pagduyusan ti riknak. Malagip ko, idi addaak paylaang iti kolehyo, masansan idi a mairamanak iti rambol, takadawyan alalaki ti kanayon akakadwak. No pay kastamanang, si papanakelak amang ibaga, anakalpasak iti panagadal ko, nga uray no vocational laeng. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Kat sapay la kuma, tamaikan met iti gundaway ama idrama, babaan toy programa yo. Ay nabartek ka manen asimmangpet anak kaw. Inton kuan agsakit kay ti kastangar aramida. Anya kayo lakit din ay tatang. Saan ka nagsakit? Kun may saan ka nabartek? Nakainumak lang. Anya anak kainom laeng nga ibagbagam, ket no pinalpaliiw ka anak kaw. Manipod dim sa ag kay tinagluganam ataksay, aging ga nakastrek ka dito'y balay, pinalpaliiw ka. Agbasing-basing ka amag na. Sa kala naglimpyo itay pinastrek kan. Tatang, Makitam. Di ka makatagaray tapod no timbagak. Iso adi mo mailibak ang nabartek ka. pasensya kayong tatang. Naimasan mi nga minti naginom ka dagiti katrabahuak. Sana bali, taon mo trabahok no bigat. Kun maminsan matlang iti makalawas no uminumak. Ngam nalabos met. Pudno ama minsan la iti makalawas. Ngam nakarom at tibartek mo na aginom ka. Katday tati pagdanagak anak ko. Ang mga no agsakit ka gapo iti kasta nga aramidam. Apag iso, tarimwar kan iti silid mo. Nakaluto ako iti pamigatan. Nanang, amaw kanabartek ka si mangpet idirabi taimbaga ni tatang mo. Iso nagluto ak iti sabaw nga igupam Ronalyn. Ninanang mat, 25 gun. Ngam Ronalyn lata ti awag yu kanyak? Nay, anya kumangay ti iawag ko ken ka. Kat Ronalyn mat atalaga tinagan mo. Kasla di yu pa'y mat na aklon ti kinataok, nanang. Nabayagan anaaklon ko alakyan ka, Ronalyn. Matlagayam. Di ron nga ro, di awag yu kanyak. Sana Ronalyn, tanagan ti babae day ta. Ay na, mabalin ka day. Di mo sang kadilaw ti awag ko kan ka. Nalakit din.
Umigop kan iti sabaw, tapno mapuduutan day tarusok mau. Oh, kaano ka si Mangpot, Alfred? Hindi na minsan ba ya? Italahan nga na ikana kiti gundaway nga agpalailang tanagin na naakpay. Napanuga kami ni Tibiyay. Ayos ah. Nakarkaro nagbalin ka na taraki. Oh, sigod mo ta. Kat, agpainom ka nga ruda na. Na, ay una yun. Husto gayam ti ko na ni tatamin yung nga amam. Artek ka kanon. Uy, saan mo ta? Anyang artik nga ibagbagam? Oh, saan kit din? Ita lang nga agkita tamanin kalpasan ti talo atawon nakaadda kiti Hong Kong. Ngam inom kit din ti ibagbagam. Kat, kayat ko lang mataraman ang tikatas ng abroad ah. Sige, pagustuhan ka. Nangayawan sa amot trabaho mita. Agjaming taman nga rod. Apag iso, tadayawis ko ken karon. Bareng numayat ka. Sigurado ka kayat mo tiyaw-awis ken ka ni Alfred? Untatang, padasak man mo ti abroad. Ay katadakan ka na ita anak ka. No lakit di ta ka ba alam di agabrod ka. Ngamnay, saan amabalay nga imo tami iji abroad ti kinalaing mo nga aginom anak ko? Ha? Husto ti inam. Amangan no anya ti mapasamak ken ka ijay. No day takit din agin inom tar aramidam no bilang ta makaabrod ka. Ta kayo mat. Saan ko matabiso ti aginom nanang? Tatang. Pangpaikat lang iti bannog ti panagin inom ko dito inukwa. Palagiplaan ti ibagbagamay anak ko. Iti kasta. Amom ti pagluglugaram no bilang ta makaabrod ka. Naturadak man ang Emmy. Sa anak ama-amak amang padas, kadagiti bambanag, nang runa, no amok apara mutlaeng iti pagsaya atak. Tinulungan na karod ni Alfred akaubingak, anang ipag na kadagiti papeles ko, tapno maka-aprodak. Kabayatan ti panang ipagpagnak kadagiti papeles ko, awan sarday ti panang bilbilin kanyak dagiti dadakkel ko. Kat ingkarikmet kadakwada nga idyak ti arak no bilang tamapagasatanak nga agabrod. Iti ababa asarita manang Emmy nakaabrodak nga rod kat nakastre kak adagos iti may sa apakanan dito'y Hong Kong. May samot ti dagusmi kada Alfred ken kadagiti daduma pay akailyan anasang putak ditoy. Alfred, sikat ti kabaddo nga alak ditoy. Iso sika nga rod ti pangibagaak. Ne, iti anyaron. Ni Aron. Misty. Oh, apay ni Misty? Kwa ngamin. Kursunadak ni Misty. Anya? Damo pa ilang nga pa nakakitakan kwa na. Kursunada kon. Ada ka din kayan ayat na? Na? Awan pa imot no ita. Ay, Awan tamok. ayos nga rod no kasta. Digaak ni Misty. Agyamanak, tay manugot kay ti awis ko ken ka, Misty. Awan matakas na. Saan ka di, Ronaldin? Si Kamot,
Ron, kunamlatan. Di nakawagan ni Ronalyn. Ha? Oh, apay nga umisam ka ngay. Awan, makaisa maklaang. Saan ka kumamatakas ta kanya ka? Mga asim. Alasan nga Rodan. Prangkaak a tao, Ron. Iso direk saan nakman? Ha? Misty? Diyak kaya ti palikaw-likaw, Ron. Kaya't ko nga ibagam kanyak, noan niya talaga tirantang. Apay nga ide-date nak. Misty. Kursunada ka ngamin. Kunak tupay kat. Well, kasi tinakunakon. Prangkaak matatao. Nalagaan tiriknakan ka, Ron. Ha? Agpaiso, Misty? Wan, Ron. Nalagaan tiriknakan ka. Kat kayat ko, amas agsiningad tapay. Masansana na rumwar kayo ka ni Misty Ron. Jack ilibakan ka dayta, Alfred. Nangruna kat makitkita mo't. Dakas ka di, no bilang takanayon nga ag-date kami. Ha? Ako saan mo, Ron? Awan ti dakas iti dayta. Agyaman ak, kunaklakit din no kuna umadakas ti kanayon na panagkuyog mi arumwar. Saan? Apay kumatagidaksak dayta ngay. Ngam, da kayo ka din. Saan pa'y? Kaslakastan Ha? Anya ti kayat mo asawan? Basta, Alfred. Amumot siguro ti kayat ko asawan. Ron, nagpintas na ito akawas, oh. Kitaam. Bagay ko saan ka di? Uwan ngagpaiso. Bagay launay kan kaday takawas. Pati ti Maris na. Bagbagay mo launay. Ron, kaya't ko da ito'y abado. Iso na lang, time pawit kong ti sweldo ko di Pilipinas. Ha? Iso ajak magatang taawan ng kwartak. Ani, apay nga di mo alaan. Gatangam lata Di mo ka din ang nagtimbagak. Awanan kwartak, time pawit ko na di Pilipinas. Ay, katanya kumangay. Siyak ti manggatang iti dayta. Para kan ka. Ha? Agpaiso, Ron? Wan, Misty. Basta para kan ka. Para iti pagragsakam. Ipay ko. Kasta ti kinapatag mo kanya, Misty. Ay na, agyaman ak, Ron. Talaga gaya mga espesyala kan ka. Agyaman ak launay. No kasano ti ragsak ko iti panagsinningad mi ka ni Misty manang Emmy, nakarkaro man ti ragsak ko iti kanayon a panagkuyog mi. No labsen ti agsarita, kayarigan ada kamin, no pay di na pay insawsawang apulos nga ay ayatan nakmet. Maragsakan met dagiti dadakkel ko, gaputa na amwanda adanda ni Jakon tumimtim iti arak, iti kaaddak dito'y Hong Kong. Iso at agiragsakan dalatan, nga uray saan unay adakkel ti maipatpatulod ko kadakwada. Tatibirok ko iti kaaddak dito'y Hong Kong, danda ni mabusbus ko amin para kani Misty. Iti ad-adda pa nagsinningad mi adwa, nadlaw kumot akim mayakay kanyak ni Alfred, agayam ko.
Oh, anya ngay Alfred. Agjaming taman mat. Nabayagan na jak timim-timiti na sangarkat. Pasensya ka ron. At nangamin na patag nga si Kaswak. Manen? Adamanan asikaswam? Wen, masapol ngamin na maasikaso kung dahi tabanag. Anya nga minday taaya. Basta. Jack mabalin nga ibagakan ka. Anya kamatan. Kaslasaan tang aggayam no kasta. Pasensya ka talaga ron. Ngamrumbang lang nga si Kaswak dahi to eh. Sige, panawan ka pa eh. Sabalin da ito ya. Oh ya. Apay nga ta kas jay matan kanyak ni Alfred. Kas lulikliklikan nakmatan. Ay. Anya laki tindag ito mapampanunot ko aya. Sana rumbang da ito ya. Masapol nga iwaksik dag ito'y negatibo ang mapampanunot ko. Anya di kunam, Misty? Masapol ko nga min ti dakkel agatad ron. Anda nga min pari ko ti di Pilipinas. Anya? Ni, apay? Anya ti parikot? Rimataan ka nun ti bangko ti kakaisuna asan ikwami nga insaldami. No di ka makabayad iti lasod ti makalawas. Ha? Iso nga burido ak. Diya ka muna niya ti rumbang nga ramidak. Mano nga minaya ti masapol mo? 200,000. Ha? Nagdakkulan? Iso nga ron nga burido ak ron. Diya ka muna niya ti rumbang nga ramidak. Anak, saan arum nga panunutan na kami kaninanang mo dito eh? Ada mo ti pagsapulan mi dito eh. Ada paggastos may. Agyaman agnukas tatang. Ang madamag kumanlaang. Pangananwam ayay ti dakkel agatad. Takunam nga amangan no sumagmamano abulan at di ka makapauit kada kamay. Tatang. Basta, ada na pa pagkasapulak dito eh. Anak kao. Agyaman na, tamawatan tatang. Kas itinakon anak kao. Birok mo mo't timatmat gadam iti kaadam dita abroad. Kukuam day ta. Iso asaan arumbang nga ipakadam kada kami no anyat pangananwam iti matmat gadam. Tatang. Ngam di na kami kumamot sa iran kaninanang mau no kanayon nga ibilin may nga agimpad ka. Agurnong ka anak kao. Saan ka kumangagbalin a barayuboy dita, Uwan, tatang. Laglagi pa kakanayon day taabilin nyo. Nasaya at nukasta. Tapara kang kamot lang dagiti ibilbilin may anak kao. At ano pa daga papanakron? Di na kumasingaan. Pangasin. Mabit lang, Alfred. Awanan ti sabali nga mo kapag damagan. No sana si ka. Kasi kalaang mo't ti kabaddo nga alak dito eh. Ay. Apay nga minaya. Ni ngamin, Misty. Awan mo't tundag iti gargarot na. Ha? Apay? Di mo kadiam mo? Ti, anya, Alfred? Kat no nag-end kontrakan dito ni Misty. Nagawid na ni Pilipinas. Anya? Ni, apay nga yadi na yung bagbaga kanyak data. Panagkunak, at damanin na ang lilaw ni Misty. Kat nalabit ngayon, tarayan nan. Anya? Ni, anya ti kayat mo asawa ni ti kastaan na ibagam, Alfred. Ibagam ko makanyak. Pangaasim. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share.
The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Imbagak nga rod ka ni Alfred, ti panangipabulod ko iti dakkel agatad ka ni Misty manang Emmy. Kwarta nga inutang ko pa'y kadagiti na amamukon iti kaaddak dito'y Hong Kong. Idi matlaeng ana ibaga kanyak ni Alfred, nga adugaya man dagiti inututangan ni Misty nga amamuda, ket di na idan binaybayadan. Naamwak pa'y ti rason, no apay akim maya kay kanyak ni Alfred, idinadlaw na ang nagbalin kamin anasinged ka ni Misty. Agayat gayam ti gayam ko ken ni Misty. Ngam laplap da na laang ti bagina, gaputa amunan tinaalas nga aramid ni Misty. Manipod idi nga aging gaita, awanen apulos ti damag ko, maipapan kankwana. Iti ababa asarita, kakaasiak anang baybayad iti kwarta nga impabulod ko kankwana, taintarayan nakket nga ruden. No bilang tamaidrama da iti padas ko, kayat ko apalagipan dagiti naayat nga agabrod, nang runa dagiti kaskanyak, analaos no agayat. At agannad kayo kumakakabsat, tasaan asinsinan ti bannog tayo, tapno makatagged tayo laeng, dito'y balasiw taaw. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Ron. Pagayam aron, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Anyalaket nga agpayson, gapo iti panagayat mo, nairubo kalaket nga ruden, anang ikaro iti di mo pulos nagnumaran. Nagalaskit din ti kasdi agalad ti tao? Alaan da nga umuna ti panagtalag ti biktimada, kat aramatan da pa'y ti physical alangada, tapno makabiktimada laeng. Sapay la kuma, taagbalinan nga adal kan kadaytaan na pasaram, tapno saan kanton ama biktima pa'y. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyang. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyang.